ngaturang panganjali. Om Swastiastu. Om Hawiganastu. Namo Sidam. Mangkana leng bagawan beraspati inggih sapunika atur ide bagawan beraspati kumon sang yang indra prayatna ngaturin sang yang indra mangde prayatna muang sang yang dewata sanga sapunika taler ring dewatane sami ramak sekang amarta donira mangde ngamong amarta toyan kahuripane sapunika tatujon idane kapa tesang rabde pasang kepan ikang sanjata sami saya gesregep saha sanjata mari beratakang somako giri kanang ikang sanjata muntah gunung somangkani lingge amertani datang tesang Garuda maka pangarep bayu bajro jualan dekara rawuh ide sang Garuda mapucuk angin barat maduluran peteng dedet labu melek dene angin yelar sang Garuda ebuk malepuk oleh angin-anginan kapit sang Garuda dan kadang ikang dasa desa nenten kanten dasa desane kadi kasaputan hima rupanya kadi liput sayo parupan nyani glana tesang dewata sewata yang indra
para dewa tani. Lanjut aja, enggak apa-apa. Lanjut. Bingung para dewa tani ring indra loka. Yenanira tang sang yang bayu somong harekang lebu katuren sang yang bayu mangdengi calang ebuke Prayatna tosira dua mabakan sang wenataya dadas tan padang Prayatna idengam pehang sang Garuda ical punika wengine Katon tang sang Garuda manglayang ring angkasa Katon sang Garuda manglayang ring ambarani Dumunang ring kahanang ikang amerta ngungsi genah amerta toyan kahuripani pinanah sira kabehan kapanah sang Garuda sareng akehe Dinok Cinakra Abinajra Nanawida ikang sanjata Linapas akan desa watak dewatane Katuja Kecakra Katiwaken bajra Mendahan sanjatani Sane katiwakang oleh para dewatani Dan hana amyati sahanania Nenten wenten mitulen makesami Muagaling sampopo kan boleh pelar salamba Mawas tu bantu dan mikolihang bulon kampet angan akade Males tu sang Garuda umabat ikang dewa sanga Sang Garuda wales namplak para dewatani Kadang kahabalang kasungsang kawalek toya Kedas peglantas jungklang jungkle Kadurang para mesanti
Om Santi Santi Santi